njengomhla wesithathu wabuyawa ebomeni ngayenyu. Sicela ke sifunde esivesi simbalwa sizawusummarize ukuze ke sibe siyaphuma ke siya emakhaya. Sifunda la ncwadi Genesis chapter 5. Sikhile Genesis chapter 5 verse 23 and 24. Ufunde the 2 Kings chapter 2 verses 9 to 12. Verse of Acts 1 verses 11 to 13. First Thessalonians chapter 4, 13 to 16. Genesis 5, verse 23 and 24. OSB afunde 2 Kings chapter 2, verses 9 to 12. Yes, the second one. 2 Kings chapter 2 verse 9 and 12. Manje tuze izahluko ezimbili
Okay, the last one. Acts chapter 1, verses 11 to 13. Verse 11. Awathoyo ukuthi madoda maGalili nimeleni na londele ezulwini kwaye nalo Yesu unyusiweyo kuni wasuka emazulwini kuyabuza ngohlobo nimbone esiya ngalo emazulwini nasa babuyela eYerusalemu evela entabeni ekuthiwa yemiquma ekufuphi kwiYerusalemu uhambo lwesabatha bathende bakungena anyumela egumbini eliphezulu abehlala kulo Thessalonians 4, 13 to 16. Ngengalokhu angithandi ukubanigazi bazalwana mayelana nabalele ukufa ukuze ningabi buhlungu njengabanye abangenathemba bona kuba kasikholwa uba uYesu wafa wabuya wavuka wengokunjalo naye uThixo woza nabo abalele ukufa ngaye uYesu kunye naye kuba oku siyakutsho kuni ngelizwi lenkosi ukuthi thina ababudlayo ubomi kayapa besekho ekufikeni kwenkosi asisayi baphangela abalele ukufa ngoba inkosi ngokwayo yakuhla emazulwini inendabuko inelizwi lesiphatha zithunywa inenhlombo likaThixo aze abafele kuKristu bavuke kuqala Khawuthanda zima. siyabonela Nkosi ngelizwi lakho lithembekile linamandla linika ukuphila holistically Oh, yes. Siyabonela Nkosi umhlaba lo ufumile ngoku yala Thixo wami ukuze kuphuma isiqhamo esawudliwa lilizwe elisuka kuwe bawona amandla senkosi kakhulu siyela umkhozi wakho umile ukuba zithethe ifihlelo zezulu sincede baba kashinanye okubekile aprofethe enze konke egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Singatsho ukuthi kwezi ntsuku zokugqibela esiphila kuzo, we are about to close umnyango wenceba. The door of mercy of God is closing. Umhlaba ukwesisimo okuso. It is because umnyango wenceba uyavalwa. Siya period, a very strenuous, a very difficult. Ekungazubakho umuntu ozawinyanyazela. In periods, yet tribulation, the
uThixo ephila ukuthatha komuntu akhutshwe phakathi kwabantu uThixo emkhuphela i-purpose ethile afuna ukuyiveza kumhlaba wonke. Njengoba siphila, there are 4 raptures ezenzekileyo. Amen. Okanye sikolo silinde ukugibela i-rapture ekebana ezintathu zenzekile. Eyokuqala yilesivayo phambi kuGenesis 5 verses 23-24. Sibona uThixo elanda unyiko emkhupha kwifamily yakhe, emkhupha kwi-community ephila phakathi kwayo. Sibona uThixo ebukele impilo kaNino ngexesha lokukhonza kwakhe. Uyabona uThixo ngelizwi lakhe lisithi amehlo akhe ayasingasinga abheka umhlaba wonke ilizwi likaThixo. Kukho ii-videos ezikhoyo, haleluya, ezistorisha yonke into eziyenzayo noyenzayo on a daily basis. But ku-Enoch, uma wayecheka kwi-videos zakhe zangabona nto, haleluya, zangabonento eyamphazamisayo kwinkolo kaNino. Woneliseka yinkolo kaNino. Wenza isidingo uThixo wathi, I want to take a sample. Ndifuna ukuveza emhlabeni wonke uba kuphi indoda kwinyiza yayo eyandikhonzayo. Amen. Kubusuku obuthile wehla uThixo ezokuthatha u-Enoch. Kuthiwa u-Enoch was 365 years. Wahamba noThixo. Ongena mazwi. La experience, okay, la experiment eyayisenzwa nguThixo isezophila ibonwe lizwe lonke. Amen. Ngoba la incwadi eRevelations ithetha ngama-92 u-Enoch lapho lelinye lamanina elizawuvela emhlabeni wonke. Ngoba ezulwini ayingeni inyama, funeka eze azokufa nekufa kunjani. Haleluya, anyuke ke ngoku ukalindlela. Haleluya. Okwesibili, i-rapture, ukuhamba noThixo uka-Eliya. U-Eliya uhambe no-Elisha. His mentee. I-mentee busy. Isafunda kwi-mentor. Ithi mentor, share lapha. Uthi kundithuma
Abefika ikweli Jordan kuthiwa kwafika inqwelo zamahashi together n'inqwelo zomlilo zabuhlula zema phakathi kwabo. Kwafika a whirlwind, umoya ovuthuzayo wathatha u-Eliya wenyuka naye wamfaka emafini. Haleluya. uThixo equalifya indlela amkhonze ngayo u-Eliya. That was rapture number 2. Rapture number 1. Ibingokakino noThixo. Ibinto private. Engazange yabona. Yacinga nangoku kwa-Israyeli kuthethwa ngendoda eyalahlekayo yakhangelwa yafunyanwa. Akekho umuntu oweza lobungqina hayi sifunene eswelekelelayo. But this is rapture number 2. There are witnesses ezitshoyo uba u-Eliya uthathwe ngumoya wenyuka naye wamfaka emafini ebonga yimenti yakhe. Haleluya. U-Eliya. Kanti ngapha komlambo abafana abayi-50 onyaka baprofethi nabo can witness that yenzeka phambi kwabo. Haleluya. Amen. Rapture number 3. Lophaya kwencwadi e-Acts chapter 1 verses 9 ukuphambili. Phaya sibona uYesu emi nabafundi bakhe emveni kwe-40 days evuke emangcwabeni wajikeleza emhlabeni eshiya izinto azilibeleyo ukuzibeka abafundi bakhe. Wazibeka zonke. But on that day, hallelujah, on that day, umina pintaba and olive tree pintaba yeminuma. Amen. Usathokola eshela nawo uYesu kwavelile. Amen. Ngoba kana ngakina moto akana ngakine flight into ephambi kwakhe iyakwazi ukuphela kuyo ayeke la ufuna kuyo. Amen. Afikiri lemkana ashela abafundi bakhe esuphelile amjonga wathi
two forms. Izothatha abaphilayo, izothatha abafileyo, okanye abalele ukufa, abasindisiweyo. Ungabingi uma njengoba siganganishe apha size ecaweni. Asizange ecaweni apha, kodwa sathola into ekuthiwa yi-encounter. Sahlangana noThixo ubukhulu bakhe. Solama ubona silapha nje. Haleluya. Ilizwi likaThixo lithi ingubo zethu simele ukuzihamba egazini likaYesu. Hallelujah. Izwi likaThixo has got power ukuhlamba ingubo zethu. Yeah. Imithito eyehleli khona. Imithito esibonisayo. Yabona ngoba sokumvula yaphakela. Uzabona uthekile. Ubethwa zeza emsebenzini. Ubethwa zeza sekhaya. Ubethwa zezakho. Kodwa ingubo zakho zingaphumi egazini. Igazi linamandla to secure you kwezi zinto ezinokubangela uba uYesu xa efika tonight ushiyeke kule rapture yokugqibela elini elibanda. Siyakhoda ukubona nje silindele umyeni onguYesu. Uyabona umuntu xa esindiswa ufana nentombi ihlangana nomfana, ibe seyithembisa ngomtshato, ingaphelele ukuthembiseni ngomtshato, imfake iring ye-engagement ethi ungabiphe indoda oyivumayo noma isiza nejikizo lokubona this engagement ring. Sa-engagwa uYesu ngexesha silumkela umoya oyilele wathi chip in our lives ukuze asikhumbuze. Hallelujah. Asikhumbuze ngesidingo esasithathayo. So uYesu into ezikhoyo emhlabeni siyamkhetha abe ngumyeni wethu. Lendlela ehleli ngayo mind nomyeni. Ngenye imini uYesu umyeni wakhe uzokubulala, azokubamba ngalamuni. Hallelujah. Amen. Khayise nawe. uYesu ufuna ukukhayisa ngathi, ufuna ukukhayisa ngebanga. Le date ezulwini ilindelwe yokubuya kwakhe. Zimane zimkhwela ingelosi. Umtshato uzaba nini? uYesu don't be hard. Kukhona ukusandiswa inkosi. Umakhosi. Amen. Mamela ke ncwadi e-First Thessalonians. Andizuyifunda ize-summarize. Sithandazeni siyekhaya. Kodwa ndifuna sibambe letho sinile-establish. Yinto ezabe yenzeka. It is not a history or a story. Hallelujah. Akufike usuku uThixo will instruct uKristu Yesu azokulanda makoti. Xa ephume ezulwini uYesu kufa uzawuza neziphathamandla zengelosi
the archangels. These are in two forms. Ezinye zawube zilapha around kuYesu. Izingilosi ze worship. Amen. Eziphayela kulaleli abazingilosi ze war. Zibheke nayiphi imikhosi kaSathane yokunyama engadisturba la program nala drama ezokwenziwa nguYesu. Xa efika sibhakabhake kuYesu akazunyathela emhlabeni. La ntaba imiqulu wenyuka enkulu. I-researchers zithi yintaba ephaya eJerusalem, yintaba ekwande kwayiwa konobusiness, yintaba ye-tourists. Xa zikwela icala soze zinokudlula ngala. I-researchers bezithi bafika banobusiness babona i-business on lentaba. Kwakhona ukuthi ifuna ukwakha ihotele kaMuthu phezu kwalentaba ukuze zonke i-tourists xa zigqina ukutholisha apha funeka sizophumla kule hotele. Uba emveni koko uThixo wayiqhekeza lentaba. Zame ukucheckishwa i-engineers sizocheckishwa ngakhiwa nale hotel. Zathi i-engineers ngeke unqumo lakho ngachoka phansi. Isizathu uYesu asithelelela asibalisezwe uYesu xa ezomlanda uIsrael uzawube ehamba nathi silibamba sisezulwini siye kulaa ntaba yeminquma. Akufunekanga sifikele endlini, akufunekanga sifikele ihotele, sizawunyathela kulaa ntaba noYesu sizokhulula uIsrael. Xa sebelapha esibhakabhake kuYesu kuthiwa there will be a sound eyawube iphupha yi-trumpet. La sound iyawube ihamba namandla
amangalele Hey. phambi udika uzongesethe operation empini athathe ashare without a doctor or a nurse. Hallelujah. Libhayibhelithi ke asesenze ready thina abaphilayo aba basemangcwabeni abasindisweyo abalele ukufa azawufa vuka baleke izinyawo nabo banikiswe imizimba yabo lele sibazi ngayo owadliwa ngukrebe ekwande ukrebe uzamkhupha lo muntu ayinika umzimba wakhe asebesobe siredi uthwaliza lokuphanyaza beliso sitshintshwe sonke sinikiswe umzimba kaKristu, that glorious body. In scientists zithi ngenxa ye-force of gravity umuntu ngekanyuke ngoba kayandaka kodwa ngamabili sizawujika ifomu yethu ile ifomu kaKristu Yesu. Akukho force of gravity eyamelana nathi. Yadinga imizimba yethu nokubuso izababonke kumaziyo kukaMamungomo kodwa umzimba yakulempilo uready to move sisiyekhaya. Hallelujah. Amen. Ladies and fana nalanto ekhaya usibuthi imagnet uyibeke phezu kwemali emdaka nemhlophe uyibeke nje apha phezulu. Hallelujah. Le imhlophe iza kuxelela uba nangu umyeni wethu uyibona ishukuma yonke isivamana kasibuthe ngelo xesha liphawulele akho iva abantu abathina sithi bazizihlwele. Amen. Abantu abasithi bazizinyanya ngokwebhayibhile abasinyanya ngabantu abazawuya empilweni ngabantu abazawutshiswa esikhogweni kodwa bazawuba banika ithuba labo bahlale emangcwabeni balinde umgwebo nabaphilayo kuzobe kusenzeka imishimishi. Sabe simile silibanda graduation enkulu. There's a graduation enkulu ezawenzeka emhlabeni wonke. Abase-Amerika babekhona. Hallelujah. Abase-India babekhona ngoba sizawunyuka sonke ngaxesha linye sofika kuYesu. Asifika kuYesu singena kula arrangement sithi efuneka sibe secaleni kukaYesu sidede ingelosi. Hallelujah. Ezi ze-worship sizabe sihlabelela umakoti ohlangene nomyeni. Hallelujah. Hallelujah. Ezisekaleni ziphethe amafele avutha umlilo ukuhlanganisa imali ungabikho into yakuthinta imali at that particular moment until siyongena ezulwini. Amen. Glory to Jesus. Mandiyeke kwelolo esiyakulo elikhulu. Amen. Lapho sizabe silinde ijaji eyesu. Into zabantu
ameni ukusidlulisa emini. Hallelujah. Umlilo will determine wakhanga ntoni. Wakhanga amaphepha njengosizweni. Wakhanga wood. Wakhanga silver. Wakhanga golide. Kuthiwa ke abakha ezo zinto, gold and silver will be safe from you. God will come and paper and the word. Hallelujah. You will be affected by the fire. Amen. Obviously, there is no crowd who's in hell. Hallelujah. Hallelujah. The interest school. Lento esikhulu ifuna ucommitted. Lento esikhulu ifuna oyaziyo uba is an individual business. Hallelujah. Therefore, eloko akasiqalele uba Nkosi esi space kweli xesha elifutshane oninikeze lona manda akhe ngesilver negold. Kweli xesha oninikeze lona ingubo zam mazihlale egazini. Nkosi uYesu nam mandibekho kwela holo loba makhona ezokhela. Yeah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yeah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. My God. Thank you, Christ. Kwakukhona uyaqiniseka ngoYesu kufanele size ngaphambili. Kufanele size ngaphambili ukuthi Yesu ngehliziyweni yakho. Lenzele indawo zoluntu. Nkosi Yesu adinga uqawe yasekhaya. Nkosi uYesu ndithethe. Ufumane encounter nawe. Kufanele size ngaphambili mntana wami. God bless you. Thank you again nasekhaya. Again nasekhaya bafana wami. Bless you. God bless you. Anomnye. Anomnye utafuna wami uqawe yasekhaya. Izawuzibazisa. Izawuvalela. Oh, hallelujah. Izawulenza isimanga kulapho kanti bezawupheza ngumuso.
uzakukhupha kwisimo okuso somuntu. Thank you, Master Jesus. Let us stand at the service of the Bible. So tell us about how's going in the name of Jesus. Sustain our life. It was this.